This is us before one shot. Video. This is us after one shot. This is us after 4 shots. 4 dito? 4. Mao ni siya after 4 shots. Mas labat ug ugam. Wala gimuting. Okay pa yun. Panati maka. Nami the King's Affection. Isa po ng King's Affection. White Queen. Kita joke. Ano sa Mandales and... Din. Ay, gusto mo makahilak? Sa maghilak-hilak ta. Sa mahilak. Sa problema din yun. Wala ra. Gimingaw ra ko hilak-hilak. Buwagan. Mo na gatan-o ganing mi nga makahilak para mo. Gani mo gani ni anuhan na. Hilak sabi. O koy rason ni kahilak ra. Hilak good kay Nanay lain si Marian. birthday man. Ang birthday. Juan, taki, churba-churba. Ano naman yun ah. Pero okay palagi ka te. Okay pa man. Nalipong radyo ko. So, nibuno. Nakuyuan, Shang-Chi. Muna. Shang-Chi. O ano eh. Kay drama te. Wala ko Kay daghan. 4 shots pa ganit ni ha. Wa na. Di ako pa dyan ingon. Hangbo na. Palahubog. Palahubog magkati makit oy. Yad, palahubog ko uy. 4 shots na. Kaayo. Ayo. This is us after 5 shots. Kinsa man si? Jen? This is her after 5 shots. Paon na.